Governu muda vendedór sira ne'ebé fa'an ikan husi tasi-ibun Bebonuk ba Merkadu Manleuana. Governu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili liuhusi Departamentu Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili muda vendedór ikan ne'ebé durante ne'e fa'an ikan iha área Bebonuk tasi-ibun ba Merkadu Manleuana, tanba governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peska prepara ona fatin ba vendedór ikan iha Merkadu Manleuana. Ne'ebé espesialmente ba sira vendedór ikan ne'ebé iha Bebonuk, por volta de 45 vendedores, ne'ebé kompostu husi mós kompañia rua, ne'ebé oras ne'e daudaun sira tau hela sira-nia ikan iha fatin Merkadu Manleu, sira negósiu no di'ak. Ha'u bele dehan katak fatin ida oras daudaun ne'e kona-ba halo reabilitasaun ba fatin ikan ne'e, em kooperasaun ho Diretór Ministériu Agrikultura e Peska, ne'ebé orsida lokraik, ha'u konvida sira atu mai ne'e, sira mai haree fali oinsá atu fó treinamentu tékniku uitoan ba sira ne'ebé atu uza jeleira sira-ne'e, konjeladór sira-ne'e, teknikamente sira uza oinsá. I ao mesmo tempo ha'u sei aprezenta ba sira oinsá bele Ministériu Agrikultura Peska bele fó apoiu ba sira-nia be ezijénsia ida-ne'e. Agora kona-ba fa'an ikan ne'e iha fatin rua, ida fa'an duni ikan iha parte de sorin, ne'e sira fa'an ikan. I sira iha ne'e, sira fa'an ikan através tetu de'it. Maibé vendedór sira la satisfás ho fatin ne'ebé governu prepara, tanba fasilidade balun la iha, hodi fasilita vendedór sira bainhira atu hala'o atividade negósiu iha fatin ne'e. Liu, kareta para fatin mós la iha, bedala mós la iha. Orsida dois sira-ne'e atu halai ba ne'ebé mós. Ne'ebé dois sira-ne'e orsida foin bak ba ema mai hola ikan, depois foin bak ema be fa'an sasán iha ne'e. Ami fa'an iha ne'e loron haat ona, mas seidauk hola, seidauk hetan 5 sen. Iha ne'ebá sei di'ak uitoan tanba iha ne'ebá dadeer-saan ema mai hola netik 10, 20 hanesan, mas agora loron haat ami fa'an ne'e mas nunka ema hola. Loron haat ne'e seidauk hetan 5 sen ida. Ikan masih hanesan ne'e de'it ona. Ne'ebé ami husu ba Estadu, ministru kompetente, atu haree netik ami-nia fatin. Di'ak ida mai ami, ami bele buka moris. Ha'u be husu ajuda ba, bele ministru fó netik jeleira, listrik nian ne'e, fó ajuda hanesan ba ami para ami bele tau fila fali ba jeleira, para ikan ne'e bele di'ak nafatin para ami bele fa'an. Tanba uza ho be nia forsa maka'as liu semana ida laran ne'e. Liu semana ida laran ne'e, ami estraga. Sira boot ne'e, ami husu ida-ne'e para bele ajuda ba. Tolu haat mós bele ba ajuda ba, para ami bele aguenta ba ami-nia ikan to'o lai ba, bertahan to'o, la foin lai ba tiha naran katak iha freezer nian, ami bele tahan to'o fulan, tahan to'o semana bele. Tanba uza de'it be es bat ne'e de'it ne'e la tahan to'o semana ida bele estraga. Antes ne'e, governu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, liuhusi Departamentu Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili, muda ona vendedór ikan ne'ebé fa'an iha tasi-ibun área Bidau Santana nian, maibé vendedór balun la kumpre. Abraão Amaral, GMN.